Et s'ils partaient demain? Ils s'appellent Karim, Aïcha, Fatou, Djibril. Ils sont venus du Maghreb, d'Afrique, du Moyen-Orient, des Caraïbes. Certains sont nés ailleurs, d'autres sont nés ici, mais on les appelle encore immigrés. Quoi qu'ils fassent, ils restent à part. Pourtant, ils sont devenus une part de la France, par leur sueur, par leur talent, par leur patience. Aujourd'hui, la France compte environ 7 millions d'immigrés, nés à l'étranger. Et si l'on ajoute leurs enfants, nés sur le sol français, ce sont plus de 20% de la population. 4 à 5 millions d'origine maghrébine, 5 à 2 millions d'origine subsaharienne. Et contrairement aux clichés, ils ne sont pas que les bras du pays, ils sont aussi la tête et le souffle. Ce qu'ils font, ils construisent, ils soignent, ils inventent. Oui, beaucoup sont dans les métiers pénibles, bâtiments, nettoyage, sécurité, restauration, livraison, aide à la personne. Mais ce n'est qu'une partie de la vérité, car on les retrouve aussi là, dans les hôpitaux. Plus de 25% des médecins en Île-de-France sont nés hors d'Europe. Dans les tribunaux, les entreprises, les écoles, les universités, dans les laboratoires, les transports, la tech, la culture. Ils soignent vos parents, enseignent vos enfants, créent des emplois, dirigent des services, innovent pour demain. Ils ne sont pas venus prendre, ils sont venus contribuer. Ce qu'ils rapportent, plus qu'on ne l'avoue. Chaque année, les immigrés en France versent à l'État environ 60 milliards d'euros en impôts, cotisations sociales, TVA, taxes diverses. Et que leur reverse-t-on? Des prestations sociales, de l'éducation, des soins, des services, mais moins que ce qu'ils apportent. Le solde net est positif. Estimé entre 4 et 12 milliards d'euros par an, ils rapportent plus qu'ils ne coûtent. Et pourtant, on les accuse de abuser du système. Ce n'est pas une erreur d'analyse, c'est un mensonge répété pour cacher une dépendance qu'on ne veut pas assumer. Et si demain, ils n'étaient plus là, imagine. Un matin sans Rachid, ni Aminata, ni Samira. Et soudain, le chantier s'arrête. La livraison n'arrive pas. La maison de retraite manque de personnel. Le métro tourne au ralenti. L'hôpital reporte des opérations. Les caisses sociales se vident, les cotisations s'effondrent, et qui reste une France de plus en plus vieille, de moins en moins féconde. En 2024, la natalité moyenne en France est de 1,68 enfants par femme. Ce chiffre intègre la natalité des femmes immigrées et de leurs descendants, qui est plus élevée, autour de 1 enfant par femme. Si on excluait cette part, la natalité descendrait vers 5 enfants par femme ou moins, accentuant le déclin démographique et ses conséquences économiques et sociales. Parallèlement, les avortements augmentent, les retraites explosent, les jeunes désertent. Et au lieu de regarder vers l'avenir, la République préfère débattre de prénoms, une vérité qu'on veut taire. La France ne tourne pas sans ses immigrés. Elle les utilise, elle les méprise et elle refuse de dire merci. On leur demande d'être irréprochables, de s'excuser d'exister, de se taire quand ils réussissent et de disparaître quand on cherche un coupable. Mais eux, ils sont là. Ils construisent, soignent, élèvent, enseignent, entreprennent. Conclusion. Ils ne sont pas un problème. Ils sont la solution qu'on refuse de regarder en face. S'ils partaient demain, ce ne serait pas la France d'avant qu'on retrouverait. Ce serait le grand arrêt. Fatiguée, ralentie, silencieuse. Une France qui redécouvrirait trop tard qu'ils étaient une grosse part de la force vive. Poème. Maintenant, vous êtes seuls. Enfin, ils sont partis. Et il faut faire les comptes. Les bras manquent dans les hôpitaux. Les bus n'arrivent plus. Les campagnes meurent en silence et les villes tremblent quand l'hiver rallume ses factures. Les commerces ferment leurs portes. Boulangeries, boutiques, petits magasins. Il y a moins de clients, moins de commandes, moins de vie dans les rues. Vous êtes seul avec vos retraites qu'on recule, vos enfants qu'on ne fait plus, vos vieux qu'on n'aide plus. Les prix montent, les salaires stagnent, les routes s'effondrent et les écoles ferment. Ils étaient venus avec le cœur ouvert. Vous avez fermé le vôtre. Ils ont donné sans compter. Vous avez compté sans donner. Et maintenant, vous êtes seul, avec votre égoïsme,
et votre froid silence, et le pays lentement s'éteint,